Tus no na, coj nej mus saib tus qab dib no na. Tus no yog kuv tus tub kiag tus. Tus no tab tom yuav luag ntau ib xyoos, qaib no zoo nkauj thiab yeej qua zoo kawg nkaus thiab na. Tus no yog tsob noob qaib tuaj tuaj ntag, tim tw tseem zoo nkauj kawg nkaus thiab. Yog muaj tus nyiam los noog tau ib yam nkaus na. Tus no yeej zoo nkauj, txaus nyiam kawg nkaus, kuv yeej nyiam kawg lawm na. Tus qaib lub yeeb yam ib kuj loj, tus qaib kuj qua zoo, qua txaus nyiam kawg nkaus lawm na. Qhia nej li ntawd ne, coj nej saib li ntawd na. Yog muaj tus twg zoo thiab los kuv mam li yees thiab thaij rau nej saib na, cov kwv tij na. Qhia rau nej saib li no xwb os, sib ntsib dua nawb.